Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ une pâtisserie i l'anniversaire, une génoise sous forme de S pour un anniversaire. Dɣa, ad wen-d-mleɣ isufar ad d-theggim, ad teḥwiǧem snat n tebwaḍin n yaourt nature, nnefṣ n tejɣelt n lqahwa, la vanille, cwiṭ n lemleḥ, 150 grammes pudi, kaki rqaq, rebɛa tmellalin, 150 grammes n sskeṛ, nnefṣ lkas uyefk, hada, nnefṣ, ddaw n nnefṣ n zzit, ur yettaweḍ ara am uyefk. Apaki la levure, ad tsifem di 360 gram n lfarina. Atan daki upaki la levure, ad ten-tsifem kif kif. Voilà. Ad zwireɣ tura ad uqmeɣ la vanille, lemleḥ, sskeṛ. Zzit. Ad ten-rwiɣ yakk s ubatteur tura. Ad s-d-rnuɣ timellalin. Ad d-ggreɣ yiwet yiwet akka. Tura mi rwiɣ yakk timellalin-nni, ad rnuɣ le yaourt-agi nature. Snat. Ad rnuɣ ayefk. Ad rnuɣ lfarina, ad smarayeɣ cwiṭ cwiṭ. Aql-i rwiɣ kullec tura. Tura ad ddmeɣ sniwa. Yakk papier cuisson. Atan uqmeɣ papier cuisson di sniwa. Ad ddmeɣ la pâte akka ad tt-bḍuɣ f sin. À peu près kan. Ad tt-lliɣ yakk akka. La cuisine aql-i ceɛleɣ-tt ad teḥmu. Akka, ad tt-rreɣ ad teww. Tima lliɣ daɣen wayeḍ, parce que sin deux biscuits. Ad i-d-issufeɣ la pâte-agi. Voilà. Ad t-rreɣ ɣer lfur tura alma yewwa. À peu près 30 minutes. Tura ad uɣaleɣ ɣer la crème. Ad uqmeɣ ass-agi une crème diplomate. C'est une crème ideg ara tesxelḍeḍ la crème pâtissière, tura ad tt-id-uqmeɣ, akked la chantilly. La crème-agi pâtissière, ad teḥwiǧem nnefṣ litr n uyefk, rebɛa ifuṛaẓ n tmellalin, nnefṣ n tejɣelt pudi, Dagi 50 gram n sskeṛ, nnefṣ n tejɣelt tamecṭuḥt la vanille. Ad ternum dagi snat n tjeɣlin timeqqranin yeččuren n lfarina, neɣ 50 gram. 50 gram, wezneɣ-tent. I win ur nesɛi lmizan, tuɣ snat n tjeɣlin timeqqranin. Tura ad tt-tessewweɣ. Attan tura tettewwa. Attan tettewwa. Rwiɣ kullec. Tura ad as-ssenseɣ. Attan tewwa yiwet la génoise. Ad serseɣ S akka, ad t-id-gezmeɣ. Akka. Ilaq ad tesbam s leɛqel kan akka. Ad s-tezzim cwiya i wakken ur tettakasem ara aṭas la pâte-agi. Voilà. Atan gezmeɣ-d le deuxième. Voilà. Ad s-d-kkseɣ yakk akka. Akka. Ad kkseɣ le S-agi. Voilà. Ça veut dire que dagi sin. Yiwen ad t-serseɣ akka. Yiwen ad t-serseɣ akka. Voilà. Bac ad xedmeɣ wa sufella n wa. Ad ruḥeɣ ad xedmeɣ tura la crème, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Aql-i xedmeɣ la crème-agi s ubatteur, parce que teqqur cwiya akka sufella. Ruḥ ad uqmeɣ la crème chantilly. Ad teḥwiǧem nefṣ lkas uyefki asemmaḍ. Ad as-ternum nefṣ lkas la chantilly. Asemmaḍ ilaq, ayefki ilaq ad yili d asemmaḍ mliḥ. Atan suliɣ la chantilly. Tura ad tt-semlileɣ nettat la crème pâtissière. Ilaq ad tt-smarayeɣ cwiṭ cwiṭ. Akka. Ad xelḍeɣ nettat la crème pâtissière-agi. Ilaq s leɛqel, neɣ maca ad ters la chantilly. Aql-i rwiɣ-tt yakk tura. Ad teddmem une poche à douille. Ad teččarem akka. Ad tettuqimem tijeǧǧigin akkaki, ta ɣer ta. Tinna. Tura ad tent-kemmleɣ yakk akkaki, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura ččureɣ-tt yakk, ɣummeɣ-tt. Tura ad ddmeɣ tayeḍ, ad tt-serseɣ fell-as. Une autre S. Voilà. Tura ad d-rnuɣ daɣen ayen i xedmeɣ ukessar, ad t-id-rnuɣ sufella. Atan tura uqmeɣ-as-d yakk la crème. Ad nuɣal tura la garniture. La garniture, ayen i tesɛam, ayen i wen-ihwan, ayen i tesɛam deg uxxam daɣen. Les billes de chocolat, daɣen. Voilà. Tuqmem les couleurs, plusieurs couleurs, chocolat, bleu, jaune, vert. Voilà. Tcebbḥemt yakk akka. Voilà. Ad s-ternum daɣen akka. Akka. Sfuriɣ-d daɣen cwiṭaḥ n gaufrette. Tzuzumt kan akka sufella. Voilà. Tura, ok, le S. C'est l'anniversaire de ma fille. Anniversaire, la chaîne Nino, la chaîne Sissi, Aniwel Sissi. Voilà, c'est l'anniversaire. Tura akka kemmleɣ. Voilà. Atan, ad teɛǧeb-ikent, ɛerḍemt la recette-agi telha. Voilà, ur tettut ara activez la cloche de notification, ad ken-id-yaweḍ wejdid. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.